Халғанҷы туста учёный кізі Лариса Чебодаева чайаачы тоғыстар пас сыххан. Ол ӧбекелер чолларынҷа кӧстегҷе тоғыс книга сығарыбысхан. Пеер аймах чоохтар паза кибелістер киріл парғаннар. Полғанында ла автор пос чонының культуразын кибірін чарытча, улуғларның хыйға сағыстарын, ӱгредіглік чоохтарын паза пілістерін читірерге кӱстенче. Кинделернің пірсі пала-пархаҷахтарға ирткен чылда чарыхха сыххан. Лариса Ильинична кічіг хығырығҷыларның хайиин тартар ӱчӱн аны олаңай паза пілдістіг сӧстернең чайаан. Полған на чоох-кибелісті ӧңніг хоостарнаң чазаан. Олғаннарға, ниме, чоохтар пазарын мин пастаам учебниктернең палғалыстыра. Учебниктер пасса, олғаннарға пасчатса, тілінең, я, анда, мында улуғ нимес чоохтар кирек, хайдағ-да ӱзӱктер кирек, полған на нименең. Пістің пасчатхан чайаачылар илеедір, олардың тоғыстары чахсы тоғыстар кӧп. И оларның полған на сай ах полбинчазың. Ниме, ниме, хоостар олғаннарға тың килістіре ниместер. Вот аның палғалыстыра мин, ниме, пасханда материал таппинчазың, аның, ниме, иди киліс сыххан. Мин сағынчам, чайаан пирче ол нимені кізее прай. И ол оңдайнаң пастағы кибелістер, пастағы чоохтар, вот улуғ нимес, я, нимелер киріліп, анаң олар учебникке кір чӧр халғаннар. Пістің, я, хакас чонында иң сидік, аар сурығ ол тіл кирегінең. Тіл пілчетхеннер асхынахтар, тіл чоохтаспинчалар, чииттер кӧбізін. Но пір саринаң кӧрчем, чииттер тартынчалар тіл чоохтазарға, айғазарға, но кӧні чоохтирға кирек, тіл тӱрікче сӧбіреде. И тіл чіт парыбыс сӧбіреде. Анаң ары Лариса Ильинична хайдағ даа улуғ тоғыс апарча, анаң ол полчам, пу кічіг палаларға кинделер сығарчатхан. Пӱӱл пала-пархаҷахтарға чыынды Моисей Баиновтың адынаң паза Николай Доможаковтың адынаң литература мариина сығарылған. Хакас тілінең пазылған кинде республика пазының ахчалығ сыйына турысхан. Мындағ сыйых филолог кізее чахсы полызығ полар. Чайаачы тоғызына маңат хабазар. Лариса Ильинична чыындыларны ӧӧнінде пос ахчазына сығарча, піреелері ле ӧме пірігістер паза министерстволар хабазиинаң чарых кӧрче. Прай ол чоохтарны мин улуғлардаң искен, хайда аймах пасха тустарда иткен, кічігдең сығара искен нимелерні чоохха, ниме, салғаннар. Анда чонның кибірі. А чахсы кибірлер, ол полған на чонның иң кӱстіг сарии. Лариса Ильинична анаң андар хакас чонының тархынына, культуразына паза кибірлеріне тӱстеніп, наа кинделер пазарға пӧгінче. Пӱӱнгі кӱнге ол рубаилар пічікке салча, хормачы чоохтар паза кибелістер чыыпча. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.